Dalur. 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 Virðast. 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 Vekkur. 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 Kenna. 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 Halda. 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 Trommur. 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 Stela. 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 Bjarla. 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 Ótrúlegt. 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 Suðurhluta. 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 Dalur. Dalur. Virðast. Virðast. Vekkur. Vekkur. Kenna. Kenna. Halda. Halda. Trommur. Trommur. Stela. Stela. Bjarla. Bjarla. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Suðurhluta. Suðurhluta. Ský. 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 Jörð. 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 Múrsteinn. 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 Breiður. Breiður. Breiður.
Breiður. Fylgja. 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 Leiðtogi. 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 Eyðileggja. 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 Skýrsla. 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 Renewum. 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 Stríð. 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 Ski. Ski. Jörð. Jörð. Múrsteinn. Múrsteinn. Breiður. Breiður. Fylgja. Fylgja. Leiðtogi. Leiðtogi. Eyðileggja. Eyðileggja. Skýrsla. Skýrsla. Renewum. Renewum. Stríð. Stríð. Útlendingur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hlutfall. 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 Stöng. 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 Orsök. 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 Hörmung. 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 Tökkling. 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 Leiðari. Leiðari.
Leiðari. Leiðari. Aðdáandi. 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 Sterkan. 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 Útlendingur. Útlendingur. Nú þegar. Nú þegar. Hlutfall. Hlutfall. Stöng. Stöng. Orsök. Orsök. Hörmung. Hörmung. Tuckling. Tuckling. Leiðari. Leiðari. Aðdáandi. Aðdáandi. Sterkan. Sterkan. Menga. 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 Framtíð. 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 Skoðun. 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 Sauðfé. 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 Gera. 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 Fótbolti. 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 Gráðugur. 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 Mála. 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 Fitu. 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 Pissu. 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 Menga. Menga. Framtíð. Framtíð. Skoðun.
Skoðun. Sauðfé. Sauðfé. Gera. Gera. Fótbolti. Fótbolti. Gráðugur. Gráðugur. Mála. Mála. Fitu. Fitu. Byssu. Byssu. Góðgerðarstarf. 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 Keyra. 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 Byggir. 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 Veðurfar. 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 Banka. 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 Staðreynd. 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 Borð. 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 Ennþá. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Sofandi. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Keyra. Keyra. Byggir. Byggir. Veðurfar. Veðurfar. Banka. Banka. Staðreynd. Staðreynd. Borð. Borð. Ennþá. Ennþá. Bankaðu á. Bankaðu á. Sofandi. Sofandi.
Áhrif. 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 Strönd. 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 Heila. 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 Leiðtogafundi. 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 Björt. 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 Hvergi. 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 Bundin. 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 Aftur. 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 Sent. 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 Festi. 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 Áhrif. Áhrif. Strönd. Strönd. Heila. Heila. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Björt. Björt. Hvergi. Hvergi. Bundin. Bundin. Aftur. Aftur. Sent. Sent. Festi. Festi. Þótt. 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 Meðaltal. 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 Aðskilja. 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 Bambus. Bambus. Bambus.
Pampus. Bráð. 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 Grínisti. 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 Skáldskapur. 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 Keppni. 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 Þakk. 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 Ákveða. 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 Þótt. Þótt. Meðaltal. Meðaltal. Aðskilja. Aðskilja. Bambus. Bambus. Bráð. Bráð. Grínisti. Grínisti. Skáldskapur. Skáldskapur. Keppni. Keppni. Þakk. Þakk. Ákveða. Ákveða. Flytjanlegur. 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 Útsýni. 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 Undra. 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 Stutt. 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 Orka. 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 Mataræði. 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 Tungumál. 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 Stöð. Stöð.
Stöð. Stöð. Kross. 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 Endurnotkun. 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 Flytjanlegur. Flytjanlegur. Útsýni. Útsýni. Undra. Undra. Stutt. Stutt. Orka. Orka. Matræði. Matræði. Tungumál. Tungumál. Stöð. Stöð. Kross. Kross. Endurnotkun. Endurnotkun. Kvorki. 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 Þó. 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 Hitastig. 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 Ytri. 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 Hringrás. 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 Framleiða. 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 Rött. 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 Meðal. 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 Norður. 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 Ráðleggja. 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 Hvorki. Hvorki. Þó. Þó. Hitastig.
Hitastig. Ytri. Ytri. Hringrás. Hringrás. Framleiða. Framleiða. Rödd. Rödd. Meðal. Meðal. Norður. Norður. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Fljótt. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Frí. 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 Kvöldmatur. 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 Langt. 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 Skrifstofa. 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 Meðan. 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 Hæll. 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 Bakari. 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 Porca. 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 Flucht. Flucht. Fyrir utan. Fyrir utan. Frí. Frí. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Langt. Langt. Skrifstofa. Skrifstofa. Meðan. Meðan. Hæll. Hæll. Bakari. Bakari. Borga. Borga.
Fjársjóður. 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 Útskýra. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þota. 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 Pennavinur. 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 Segura. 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 Kröku. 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 Frekar. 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 Hált. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Útskýra. Útskýra. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Þota. Þota. Pennavinur. Pennavinur. Segura. Segura. Kröku. Kröku. Frekar. Frekar. Hált. Hált. Venta. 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 Kostnaður. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Vísindaleg. Vísindaleg. Vísindaleg.
Vísindaleg. Tilgangur. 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 Vaskur. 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 Hækka. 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 Píramída. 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 Umönnun. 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 Skipulag. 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 Venta. Venta. Kostnaður. Kostnaður. Annað hvort. Annað hvort. Vísindaleg. Vísindaleg. Tilgangur. Tilgangur. Vaskur. Vaskur. Hækka. Hækka. Píramída. Píramída. Umönnun. Umönnun. Skipulag. Skipulag. Keðja. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Fagna. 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 Svipað. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Tímaritið. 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 Ásamt. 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 Dýfa. Dýfa.
Diva. Diva. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Stigi. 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 Keðja. Keðja. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Fagna. Fagna. Svipað. Svipað. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Tímaritið. Tímaritið. Ásamt. Ásamt. Dýfa. Dýfa. Átta sig á. Átta sig á. Stigi. Stigi. Erfitt. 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 Mótmæla. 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 Hraði. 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 Kennari. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Heiðursmaður. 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 Niðurstaða. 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 Vinna. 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 Æðislegt. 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 Lögfræðingur. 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 Erfitt. Erfitt. Mótmæla. Mótmæla. Hraði.
Hraði. Kennari. Kennari. Ein leið. Ein leið. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Niðurstaða. Niðurstaða. Vinna. Vinna. Æðislegt. Æðislegt. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Skrifborð. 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 Fest. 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 Neita. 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 Biðja. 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 Sími. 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 Grár. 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 Hverfa. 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 Heil. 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 Menning. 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 Austur. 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 Skrifborð. Skrifborð. Fest. Fest. Neita. Neita. Biðja. Biðja. Sími. Sími. Grár. Grár. Hverfa. Hverfa. Heil. Heil. Menning. Menning. Austur. Austur.
Aðgerð. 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 Munur. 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 Skipun. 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 Tré. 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 Þjálfari. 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 Snjallt. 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 Atöp. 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 Fáir. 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 Reynsla. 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 Spegill. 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 Aðgerð. Aðgerð. Munur. Munur. Skipun. Skipun. Tré. Tré. Þjálfari. Þjálfari. Snjallt. Snjallt. Athöp. Athöp. Fáir. Fáir. Reynsla. Reynsla. Spegill. Spegill. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skipstjóri. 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 Lúa. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Kjúklingur.
Kjúklingur. Þunglindi. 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 Byrja. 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 Raflaða. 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 Skíði. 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 Önd. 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 Heimurinn. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skipstjóri. Skipstjóri. Lúa. Lúa. Kjúklingur. Kjúklingur. Þunglindi. Þunglindi. Byrja. Byrja. Raflaða. Raflaða. Skíði. Skíði. Önd. Önd. Heimurinn. Heimurinn. Manna. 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 Bleikur. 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 Baðherbergi. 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 Tækni. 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 Fangelsi. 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 Elskaðir. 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 Hestur. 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 Veggfóður. Veggfóður.
Veggfóður. Veggfóður. Klárt. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Manna. Manna. Bleikur. Bleikur. Baðherbergi. Baðherbergi. Tækni. Tækni. Fangelsi. Fangelsi. Elskaðir. Elskaðir. Hestur. Hestur. Veggfóður. Veggfóður. Klárt. Klárt. Íttu á. Íttu á. Sal. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Skyndilega. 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 Haf. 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 Til. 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 Svindla. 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 Setningu. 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 Trúa. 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 Flug. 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 Mæla. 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 Sal. Sal. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Skyndilega.
Skyndilega. Haf. Haf. Til. Til. Svindla. Svindla. Setningu. Setningu. Trúa. Trúa. Flug. Flug. Mæla. Mæla. Léttvæg. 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 Skófur. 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 Formi. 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 Styttu. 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 Mila. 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 Fatlara. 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 Heiðarlegur. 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 Bíta. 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 Heppni. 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 Fjarlægð. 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 Léttvæg. Léttvæg. Skófur. Skófur. Formi. Formi. Styttu. Styttu. Mila. Mila. Fatlara. Fatlara. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Bíta. Bíta. Heppni. Heppni. Fjarlægð. Fjarlægð.
Leikhús. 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 Pop. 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 Myndarlegur. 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 Armur. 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 Alþjóðlegt. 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 Sjálfstæði. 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 Eigandi. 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 Vista. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Skrýmsli. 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 Leikhús. Leikhús. Pop. Pop. Myndarlegur. Myndarlegur. Armur. Armur. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Eigandi. Eigandi. Vista. Vista. Hér að neðan. Hér að neðan. Skrýmsli. Skrýmsli. Fyrirgefa. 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 Tome. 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 Hjálm. Hjálm. Hjálm.
Hjálm. Heiðarleiki. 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 Tól. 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 Samúð. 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 Jarðskjálfti. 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 Á. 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 Hoppa. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Berg. Berg. Dómi. Dómi. Hjálm. Hjálm. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Tól. Tól. Samúð. Samúð. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Á. Á. Hoppa. Hoppa. Leyfa. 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 Gler. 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 Vængur. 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 Kaffihús. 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 Frjósum. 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 Svan. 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 Umslag. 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 Mínus. Mínus.
Mínus. Mínus. Reglulega. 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 Slys. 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 Leyfa. Leyfa. Gler. Gler. Vængur. Vængur. Kaffihús. Kaffihús. Frjósam. Frjósam. Svan. Svan. Umslag. Umslag. Mínus. Mínus. Reglulega. Reglulega. Slys. Slys. Þögn. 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 Því. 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 Vindur. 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 Ljótt. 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 Jarða. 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 Hraður. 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 Heilsa. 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 Mistakast. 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 Andaðu. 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 Þungur. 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 Þögn. Þögn. Því. Því. Vindur.
Vindur. Ljótt. Ljótt. Jarða. Jarða. Hraður. Hraður. Heilsa. Heilsa. Mistakast. Mistakast. Andaðu. Andaðu. Þungur. Þungur. Hægur. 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 Skemmtun. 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 Dagatal. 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 Diva. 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 Bókasafn. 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 Inni. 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 Visku. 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 Átt. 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 Gosið. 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 Efni. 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 Hægur. Hægur. Skemmtun. Skemmtun. Dagatal. Dagatal. Dífa. Dífa. Bókasafn. Bókasafn. Inni. Inni. Visku. Visku. Átt. Átt. Gosið. Gosið. Efni. Efni.
Öld. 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 Flugfélag. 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 Blautur. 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 Klíantur. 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 Fána. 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 KM. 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 Vestur. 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 Verkfall. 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 Nema. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Öld. Öld. Flugfélag. Flugfélag. Blautur. Blautur. Klíantur. Klíantur. Fána. Fána. KM. KM. Vestur. Vestur. Verkfall. Verkfall. Nema. Nema. Í staðinn. Í staðinn. Ford. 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 Hefðbundin. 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 Fylla. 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 Gröf. Gröf. Gröf.
Gröf. Meða. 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 Mikið. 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 Skemmtilega. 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 Hreyfing. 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 Hótel. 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 Vissulega. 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 Ford. Ford. Hefðbundin. Hefðbundin. Fylla. Fylla. Gröf. Gröf. Meða. Meða. Mikið. Mikið. Skemmtilega. Skemmtilega. Hreyfing. Hreyfing. Hótel. Hótel. Vissulega. Vissulega. Samskipti. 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 Meðlimur. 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 Ræðu. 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 Ástíð. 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 Þakka. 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 Íta. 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 Spilla. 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 Olusk. Olusk.
Olusk. Olusk. I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Brenna. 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 Samskipti. Samskipti. Meðlimur. Meðlimur. Ræðu. Ræðu. Ástíð. Ástíð. Þakka. Þakka. Íta. Íta. Spilla. Spilla. Olusk. Olusk. Í gegnum. Í gegnum. Brenna. Brenna. Hugur. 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 Lána. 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 Sérstakt. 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 Vitur. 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 Leif. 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 Athuga. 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 Veltu. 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 Verski. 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 Saga. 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 Strax. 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 Hugur. Hugur. Lána. Lána. Sérstakt.
Sérstakt. Vetur. Vetur. Leið. Leið. Athuga. Athuga. Veltu. Veltu. Verski. Verski. Saga. Saga. Strax. Strax. Lágt. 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 Vegna. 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 Ráðgáta. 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 Frelsi. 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 Stíl. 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 Flóð. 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 Rigning. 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 Uppskeru. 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 Síðan. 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 Guð. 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 Lágt. Lágt. Vegna. Vegna. Ráðgáta. Ráðgáta. Frelsi. Frelsi. Stíl. Stíl. Flóð. Flóð. Rigning. Rigning. Uppskeru. Uppskeru. Síðan. Síðan. Guð. Guð.
Blása. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Framkvæma. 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 Gangstétt. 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 Beita. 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 Studio. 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 Metra. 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 Alltaf. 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 Tónlistarmaður. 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 Belti. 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 Blása. Blása. Í uppnámi. Í uppnámi. Framkvæma. Framkvæma. Gangstétt. Gangstétt. Beita. Beita. Stúdíó. Stúdíó. Metra. Metra. Alltaf. Alltaf. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Belti. Belti. Leiða. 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 Sjúklingur. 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 Ríkisborgari. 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 Póstkort. Póstkort. Póstkort.
Póstkort. Ís. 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 Alvöru. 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 Verða. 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 Flugmaður. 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 Mynt. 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 Bjóða. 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 Leiða. Leiða. Sjúklingur. Sjúklingur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Póstkort. Póstkort. Ís. Ís. Alvöru. Alvöru. Verða. Verða. Flugmaður. Flugmaður. Mynt. Mynt. Bjóða. Bjóða. Hliðið. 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 Klassískur. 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 Hjarta. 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 Bátur. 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 Vel. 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 Hlut. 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 Dómari. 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 Höfund. Höfund.
Höfund. Höfund. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Borgarstjóri. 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 Hliðið. Hliðið. Klassískur. Klassískur. Hjarta. Hjarta. Bátur. Bátur. Vel. Vel. Hlut. Hlut. Dómari. Dómari. Höfund. Höfund. Skiptast á. Skiptast á. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Einfalt. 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 Blindur. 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 Setning. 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 Baka. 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 Þjófur. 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 Fortjald. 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 Vöxtur. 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 Höfuðborg. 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 Avenue. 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 Tegund. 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 Einfalt. Einfalt. Blindur. Blindur. Setning.
Setning. Baka. Baka. Þjófur. Þjófur. Fortjald. Fortjald. Vöxtur. Vöxtur. Höfuðborg. Höfuðborg. Avenue. Avenue. Tegund. Tegund. Sæti. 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 Einmana. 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 Erlendis. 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 Sérstniðin. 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 Silfur. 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 Alin. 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 Turn. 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 Grass. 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 Svæði. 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 Fullkomin. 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 Sæti. Sæti. Einmana. Einmana. Erlendis. Erlendis. Sérstniðin. Sérstniðin. Silfur. Silfur. Alin. Alin. Turn. Turn. Grass. Grass. Svæði. Svæði. Fullkomin. Fullkomin.
Frábær. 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 Gleðinlegur. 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 Mannfjöldi. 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 Auka. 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 Sjó. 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 Tapa. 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 Endurvinna. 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 Tilraun. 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 Núverandi. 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 Bursta. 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 Frábær. Frábær. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Auka. Auka. Sjó. Sjó. Tapa. Tapa. Endurvinna. Endurvinna. Tilraun. Tilraun. Núverandi. Núverandi. Bursta. Bursta. Sannarlega. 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 Flugvél. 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 Mið. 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 Prósent. Prósent. Prósent.
Prósent. Skin. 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 Demantur. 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 Samfélag. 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 Lest. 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 Þreyttur. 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 Búast. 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 Sannarlega. Sannarlega. Flugvél. Flugvél. Mið. Mið. Prósent. Prósent. Skin. Skin. Demantur. Demantur. Samfélag. Samfélag. Lest. Lest. Þreyttur. Þreyttur. Búast. Búast. Fara. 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 Gjöf. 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 Keisari. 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 Kex. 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 Bekkjarfélagi. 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 Kerfi. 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 Fjórðungur. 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 Brána. Brána.
Brána. Brána. Óhreint. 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 Titill. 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 Fara. Fara. Gjöf. Gjöf. Keisari. Keisari. Kex. Kex. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Kerfi. Kerfi. Fjórðungur. Fjórðungur. Brána. Brána. Óhreint. Óhreint. Títill. Títill. Enda. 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 Almennt. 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 Hrópa. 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 Umferð. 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 Flugvöllur. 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 Námskeið. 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 Stormur. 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 Rólegur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Tevja. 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 Enda. Enda. Almennt. Almennt. Hrópa.
Própa. Umferð. Umferð. Flugvöllur. Flugvöllur. Námskeið. Námskeið. Stormur. Stormur. Rólegur. Rólegur. Benda til. Benda til. Tefja. Tefja. Rusl. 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 Máttur. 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 Dýrst. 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 Hátíð. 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 Ljúga. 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 Uppgötva. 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 Uppspretta. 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 Kór. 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 Röð. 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 Dýrmætur. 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 Rusl. Rusl. Máttur. Máttur. Dýrst. Dýrst. Hátíð. Hátíð. Ljúga. Ljúga. Uppgötva. Uppgötva. Uppspretta. Uppspretta. Kór. Kór. Röð. Röð. Dýrmætur. Dýrmætur.
Aska. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Varla. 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 Reiðufé. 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 Draugur. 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 Vináttu. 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 Átak. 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 Telja. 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 Álfur. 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 Vandræði. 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 Aska. Aska. Halda áfram. Halda áfram. Varla. Varla. Reiðufé. Reiðufé. Draugur. Draugur. Vináttu. Vináttu. Átak. Átak. Telja. Telja. Álfur. Álfur. Vandræði. Vandræði.